Ӕрыдоны фӕвӕййы стадионы бындурон цалцӕг. Спортивон фӕз цалдӕр азы уыд заууат уавӕры. 2014 азы дзы сарӕзтой нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг ӕмбӕрзӕнимӕ фӕз. Ӕндӕр дзы ницы фадӕттӕ уыд спортсментӕн. Абон куыстыты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимир. Бындурон цалцӕджы куыстытӕ дзы цӕуынц федералон фӕрӕзты руаджы. Радих сын кодтой 17 милуан сомы. Уыдон райсыны фадат фӕзынд. Цӕгат Ирыстоны Кавказы адӕмты культурӕ ӕмӕ спорты фестивалы кӕй рамбылдта, уый руаджы. Стадионы фӕнд кӕнынц дугъы уайынӕн фӕндаг, спортуарзджытӕн бынӕттӕ ӕмӕ хинайӕн уӕттӕ спортсментӕн саразын. Рухсдӕттӕг системӕ дӕр баивдзысты. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ тагъд фӕуыдзысты. Нужны в каждом районе подобные объекты. Алы районы дӕр ахӕм объекттӕ хъӕуынц. Футболон стадионтӕй уӕлдай ма спортивон залтӕ ӕмӕ комплекстӕ. Хорз уаид, алы ран дӕр ахӕм бӕстыхӕйттӕй цух куы нӕ ййафиккам, уӕд. Республикӕйы разамындимӕ ӕмӕ федералон центримӕ фӕнд кӕнӕм ацы хъуыддагыл бакусын. Спортмӕ ӕмхиц чи у, уыдонӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ аразын хъӕуы. Строить и Ныртӕккӕ стадионы тренировкӕтӕ фӕкӕнынц сывӕллӕтты къордтӕ, саразынц ма дзы республикон ерыстӕ дӕр. Гӕбулты Владимир схорзӕхджын кодта футболуарзджытӕй ацы спортмӕ ӕмхиц чи у ӕмӕ дыккаг бынат чи райста, уыдоны. Уымӕй уӕлдай ма министр ӕрныхас кодта Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕгимӕ фидӕны плӕнтты тыххӕй. Се хсӕн спортивон комплекс арӕзтад. Ӕгас республикӕйы ма ӕрмӕстдӕр Ӕрыдоны районы нӕй хисӕрмагонд комплекс ӕмӕ ленк кӕныны бассейн. Спортмӕ ӕмхиц фӕсивӕд арӕхдӕр фӕцӕуынц скъолаты залтӕм ӕмӕ ӕрдӕгпырх стадионмӕ. Нӕ районы спортивон фӕзтӕ цалцӕггонд цӕуынц. Ацы аз нӕ къухы бафтыдис Бӕрӕгъуыны хъӕуы ног спортивон фӕз байгом кӕнын сывӕллӕттӕм. Ам Ӕрдоны дӕр цалцӕг кӕнынц цалцӕггӕнджытӕ ног спортивон фӕз. Уыдзӕн дзы адӕмӕн бадыны бынӕттӕ, спортсментӕн та уыдзӕни ног уавӕртӕ арӕзт, цӕмӕй сӕ бон уа спортӕй архайын. Ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, тагъд рӕстӕджы уыцы цалцӕггонд куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты.